ቤተሰቦች እንኳን ወደዚህ ቻናል ስለመጣችሁ። ዛሬም የግሬድ 9 ባዮሎጂን ካቆምንበት እንቀጥላለን። ዩኒቱን ወደ ትምህርታችን ከመግባታችን በፊት ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ኮሜንት፣ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። እንዲሁም ቴሌግራም ቻናል አለን፣ እሱንም ገብታችሁ ጆይን ማድረግ እንዳትረሱ። የዛሬው ቶፒካችን why do cells have organelles ነው። all of the process of በባለፈው ስለ ኦርጋኔሎች አይተናል። ኮመን ያለን አኒማሎች ውስጥ ፕላንቶች ውስጥ የሚገኙ ኦርጋኔሎች ምን እንደሆኑ ምናምን አይተናል። ኦርጋኔሎች ምን እንደሆኑ እንዲሁ አይተናል። ተመልሳችሁ ማየት ትችላላችሁ። all of the process of life take place within a single cell። የህይወታችን ላይፍ ፕሮሰስ የሚባለው አንድ ሲንግል ሴል ውስጥ ነው የሚካሄደው። imagine 100 mixed reaction going on a laboratory test tube. Chemical chose and probably a few explosion would be the result. ኬሚስትሪ ላቦራቶሪ ውስጥ ብለን እናስብና ብዙ ኬሚካሎች በቃ 100 ምናምን ሚክስድ የሆኑ ሪያክሽኖችን ብናካሄድ መጨረሻ ያው ፍንዳታ ነው የሚሆነው። But this is the level of chemical activity going on in cell at any one time ማለት ነው። ነገር ግን በእኛ ሴል ውስጥ ግን ስናይ ይሄን ያክል ነው ማለት የሚካሄደው ሪያክሽን መጠን ይሄን ያክል ነው። ግን ያው እኛ ኤክስፕሎዝ አላደረግንም እስካሁን እንግዲህ አልፈነዳንም። which is ሴሎቻችንን ማድረግ አለብን ማለት ነው። Cell chemistry works because each reaction is controlled by an enzyme. ለምንድን ነው የሴላችን ውስጥ የሚካሄደው ሪያክሽን ወርክ የሚያደርገው like the way it has to work የሚሰራው ለምንድን ነው? ኤንዛይሞችን ስለሚጠቀም ነው። ኤንዛይም ምንድን ነው? የፕሮቲን ዲዛይን to control the rate of very specific reaction and ensure that it takes place without becoming mixed up with any other reaction ማለት ነው። ኤንዛይም ምንለው it's ፕሮቲን ነው። ኤንዛይም ዲዛይን የተደረገው ሬት ኦፍ ቬሪ ስፔሲፊክ የሆኑ ሪያክሽኖችን እንትን ያደርጋል፣ ሬቱን ኢንሹር ያደርጋል እና ሚክስ አፕ እንዳይሆኑ ማለት ማድረግ ያለበት ብቻ ሪያክት እንዳያደርግ ከሌሎች ነገሮች ጋር ሪያክት እንዳያደርጉ ምናምን ይቆጣጠርልናል ማለት ነው ኤንዛይም። what is more, the enzyme involved in different chemical processes are usually found in different parts of the cell. ኢንዛይሞችን ይሄንን ኬሚካል ፕሮሰስን usually found in different parts of our cell ነው የሚገኙት እነዚህ ኢንዛይሞች ማለት ነው። ይሄን ኬሚካል ፕሮሰስን የሚቆጣጠሩልን ኢንዛይሞች different parts of our cell ውስጥ ነው የሚገኙት። so for example most of enzymes controlling the reaction of respiration are found in the mitochondria. ሪስፓይር ማለት ነው የተለያዩ ሴሎቻችን ውስጥ የሚገኘው ብለናል። ሪስፓይሬሽን የሚቆጣጠሩ ኢንዛይሞች ሪስፓይሬሽን ማይቶኮንድሪያ ውስጥ የሚገኘው ብለናል በባለፈው። ኢትስ ፓወርስ ኦፍ ዘ ሴል ነው ብለናል። ኦር ኢነርጂ ፕሮዲዩስ የሚደረግበት ኦርጋኔል ሲሆን which is respiration የሚካሄድበት ማለት ነው። ስለዛ ሪስፓይሬሽንን የሚቆጣጠሩልን ኢንዛይሞችን የምናገኛቸው ማይቶኮንድሪያ ውስጥ ነው ማለት ነው። The enzyme controlling the reaction of photosynthesis are found in chloroplast, and the enzyme involved in protein synthesis are found on the surface of the ribosome. photosynthesis የሚካሄደው ለማካሄድ የሚያስፈልገን ኢንዛይም ደግሞ የምናገኘው ክሎሮፕላስት ውስጥ ነው። cause ለፎቶሲንተሲስ የሚያስፈልገን ኦርጋኔል ክሎሮፕላስት ስለሆነ ማለት ነው። ፕሮቲን ሲንተሲስ ማድረግ ደግሞ በባለፈው አይተናል። ራይቦዞሞችን they are found in the endoplasmic reticulum ላይ ነው የሚገኙት። እንዲሁም ፕሮቲንን ሴንሳይዝ ለማድረግ ነው የሚጠቅሙት ብለናል። ስለዚህ ፕሮቲን ሴንሳይዝ ለማድረግ የሚያስፈልጉ ኤንዛይሞች የምናገኛቸው የት ነው ማለት ነው? ራይቦዞም ውስጥ ነው ማለት ነው። These cells compartment or organelle help to keep your cell chemistry well under control. ስለዚህ እነዚህ ኤንዛይሞች የሴላችንን የሴል ኬሚስትሪ ኬሚካል ሪያክሽኖችን under control እንዲቆጣጠሯቸዋል ማለት ነው። ስለዚህ ከኤክስፕሎዥን ያዳሩን እነዚህ ኢንዛይሞች ናቸው ማለት ነው። The structure and function in unspecialized plant cells በባለፈው የአኒማል ሴል ላይ አይተናል። ዛሬ ደግሞ ፕላንት ሴል ላይ ያለ ማለት ነው። plants are very different from animals. ፕላንቶች ከአኒማሎች like they are different physically ሊሆን ይችላል like ስናያቸው
they're different. They don't move their whole bodies about and they make their own food by photosynthesis. ከሚለያቸው ነገሮች አንደኛው they don't move their bodies like the whole bodyያቸው ተነስቶ ከአንድ ቦታ ወደ አንድ ቦታ ይንቀሳቀሳሉ like animals ማለት ነው። like የሚንቀሳቀሱት በግሮዝ ነው ብለናል እና የራሳቸውን ምግብ በፎቶሲንተሲስ ፕሮሰስ ሜክ ያደርጋሉ like animal ማለት ነው። ያውኛ ሌሎች ኦርጋኒዝሞችን ነው የምንመገበው or ራሳቸው ፕላንቶች ማለት ነው። so various plant cells have the features of typical animals cell እንዳልነው ኮመን የሆነ ኦርጋኒዝሞችን ሼር ያደርጋሉ ብለናል እንደ ኒውክሊየስ ሴል ሜምብሬን ሳይቶፕላዝም ማይቶኮንድሪያ and the plasmic reticulum and ribosome እነዚህ ኮመን ናቸው like እነዚህ ያዟቸው they're common feature ናቸው ፕላንትም አኒማል ውስጥ የምናገኛቸው ማለት ነው። they also have structure that are needed for their very different way of life ግን they have different way of life ከአኒማሎች ለዛም የሚያስፈልጋቸው ሌሎች ኦርጋኔሎችም አሏቸው ማለት ነው። አንደኛው ሴል ዋል is made mainly of carbohydrate ነው የተሰራው ሴሉሎዝ ከሚባል carbohydrate ነው የተሰራው which strengthens the cell and gives it support ምንድነው ስራው ሴል ዋል ምንድነው ስራው string plant like strong እንዲሆን ያደርጋል እና support ይሰጣል support ማለት ነው። it is found outside the cell membrane አኒማሎችን ስናይ ሴል ሜምብሬን ብቻ ነው ያላቸው ከዛ ውጪ ሴል ዋል ምናምን ያለ የሚቀጥል የላቸው ፕላንቶች ግን ከሴል ሜምብሬን አልፎ ሴል ዋል የሚባል ኦርጋኔል ያላቸው ማለት ነው። the cell wall structure contains large holes so substances can move freely through it either direction. It is freely permeable. ሴል ዋል ላይ የተለያዩ ሆሎችና ቀዳዳዎችን እናገኛለን እንትን ሰብስታንሶችን ለማስገባት ማለት ነው። እና እነዚህ ሰብስታንሶች like they freely ነው የሚገቡት ምንም ምርጫ የለም ዝም ብሎ ነው የሚያስገባው ስለዚህም ነው freely permeable የምንላቸው ሴል ሜምብሬን selectively permeable ያለው select አድርጎ ስለሚያስገባው ነው ብለናል። ሴል ዋል ግን እንደዛ አይደለም like ሁሉንም ነገር ነው የሚያስገባው እሱ ካስገባው በኋላ ሴል ዋል ደግሞ ሴል ሜምብሬን ደግሞ select አድርጎ አስፈላጊ የሆነውን ብቻ መርጦ ያስገባል ማለት ነው። ስለዚህ ሴል ዋል is freely permeable ሁሉንም ነገር ያስገባል ማለት ነው። many but not all plant cells have other features ብዙ ሁሉም ባይሆኑም እነዚህ ፊቸሮች ደግሞ አላቸው ሁሉም ፕላንት ላይኖር ይችላል ግን በብዛት አላቸው። chloroplast ሌላኛው ኦርጋኔል ሲሆን are found in all of the green plant parts of the plant chloroplast ምንለው ኦርጋኔል all green parts የእጽዋት ላይ green የሚባሉ ፓርት ላይ በሙሉ ይገኛል ማለት ነው። chloroplast they contain the green pigment chlorophyll which gives the plant its color ማለት ነው። pigment ይዛሉ በውስጣቸው which is called chlorophyll ይባላል። ያ plant the reason why it's green የሆነበት ምክንያት because of the chlorophyll ነው ማለት ነው። chlorophyll በውስጣቸው ስለሚይዙ ነው ያ pigment ነው green እንዲሆኑ የሚያደርጋቸው ማለት ነው። as a result of chlorophyll they can absorb energy from the light to make food by photosynthesis. ስለዚህ chlorophyll like big rule አለው photosynthesis ውስጥ with a chlorophyll like photosynthesis ማሰብ አንችልም because እሱ ነው the main source of energy light or from the sun absorb ማድረግ የሚችለው because of their green color ማለት ነው። ከዛ ያው ፉድን by photosynthesis process produce ያደርጋሉ ማለት ነው due to chlorophyll ማለት ነው። a permanent vacuole permanent እና temporary ያለ permanent is a space in the cytoplasm filled with a cell sap a liquid containing sugar mineral iron and other chemicals dissolved in water. permanent vacuole ምንለው it's a space ነው like ቦታ ነገር ነው cytoplasm ውስጥ የሚገኝ ማለት ነው። cytoplasm fluid ነው ብለናል gel like fluid ነው ብለናል እና እዛ ውስጥ የሚገኝ ሲሆን በተለያዩ እሱም በተለያዩ ፍሉይዶች ፉል ነው ማለት ልክ እንደ ሴል ሳፕ ምናምን አለው ማለት ነው። ሴል ሳፕ ምንለው it's a liquid ነው which contains sugars ስኳሮችን የተለያዩ ሚነራል አዮኖችን እና ሌሎች ኬሚካሎችን water's dissolve የሆኑ ሌሎች ኬሚካሎችን ይይዛል። the vacuole is important for keeping the cells reached to support the plant. ይህ vacuole ስራው ምንድነው ፕላንቱን reached አድርጎ like ጠንካ ውጥር ብሎ like strong እንዲሆን ማድረግ ነው። ስለዚህ fluid ነው ብለናል fluid ደግሞ በባህሪው like ሲሞላ የሆነ ነገር ውጥር የማድረግ ባህሪ አለው
ከዛ ቫኪዩል ስራቸው ምንድነው ብሪጅድ እንዲሆኑ ጠንካራ እንዲሆኑ ውጥር ብለው ለፕላንቱ ሰፖርት እንዲሰጡት ማድረግ ነው ማለት ነው። the vacuole pushes the cytoplasm against the cell wall which keeps the whole structure free ማለት ነው። ስለዚህ ቫኪዩል እና ሳይቶፕላዝም አንድ ላይ ነው የሚሰሩት። ቫኪዩሉ ሊኩዊድ ነው፣ ሳይቶፕላዝም ሊኩዊድ ነው ብለናል። ሊኩዊዱን ወደ ሴል ዎል ፑሽ በሚያደርግበት ጊዜ በደንብ ይወጥራል፣ ፍሪም ይሆናል። ከዛ ፕላንቱ the whole structure ትክክለኛ የሆነ ስትራክቸር እንዲኖረው እና ሰፖርት እንዲኖረው ጠንካራ እንዲኖረው ያደርገዋል ማለት ነው። a permanent vacuole is often a feature of mature or adult plants ማለትም permanent vacuoleዎችን በብዛት የምናገኘው mature or like ያደጉ adult stage የሚባሉ ፕላንቶች ላይ ነው የምናገኘው ማለት ነው ይሄን permanent vacuole። our next topic is cell specialization in humans ነው። Looking at the structure of a simple and specialized cells gives us a good basic understanding of how a cell works. As unspecialized የሆኑ ሴሎች or like unspecialized ማለት and ሰው like born ሲያደርግ ሲወለድ ይዟቸው የሚወለዱት እንትኖች ናቸው ማለት ነው። ገና ይሄኛው ለዚህ ፋንክሽን ነው like lung ምናምን እንዲያለን ሳንከፋፍላቸው as a whole like አንድ ሰው ቦርን እንደሆነ ያላቸው ሴል ነው ማለት ነው። አን ስፔሻሊስት ሴል ማለት ነው። በጊዜ ሂደት ነው ስፔሻላይዝድ እየሆኑ የሚሄዱት። እዛ እነዚህን አን ስፔሻላይዝድ የሆኑ ሴሎችን በምናይበት ጊዜ they more understanding or know how ይሰጡናል about the cell ማለት ነው። እንደ ሴሎች ወርክ እንደሚያደርጉ ማለት ነው። But in multicellular organisms like human beings, most of cells become specialized. That is, they are adapted to carry out a particular function in your body. በብዛት multicellular organisms like a human being, most of ሴሎቻችን ስፔሻላይዝድ ይሆናሉ። like በጊዜ ሂደት ስፔሻላይዝድ ይሆናሉ። ስፔሻላይዝድ ይሆናሉ ማለት ሌላ ነገር አይደለም። በቃ ስራ ይከፋፈላሉ ማለት ነው። ይሄ ሴል ስራው ይሄ ነው፣ ይሄ እንደዚህ ነው፣ ይሄ ፓርት እዚህ ጋር ነው ስራው፣ ይሄ እንዲህ ነው ምናምን ተባብለው ስራ ይከፋፈላሉ ማለት ነው። እነዛ ነው ስፔሻላይዝድ ሴል የምንላቸው። when an egg and sperm combine to form an embryo, a single cell is formed. ያው ኤግ እና ስፐርም ሴል ነው ኮምባይን ሲያደርጉ ኤምብሪዮ ይፈጠራል። ሲንግል ሴል የሆነ ኤምብሪዮ ይፈጠራል። this cells divides many times. ይሄ ሴል ማኒ ታይም ዲቫይድ ያደርጋል ይሄ ሲንግል ሴል ማለት ነው። ግሬት ቴል ላይ በደንብ ታዩታላችሁ። to form a mass of similar and differentiated cells. እና ዲቫይድ አድርጎ የተለያዩ ሲሚላር የሆኑ undifferentiated የሆኑ ሴሎችን ፎርም ያደርጋል። undifferentiated ለማለት ይፈልገው like specialized የሆኑ ማለት ነው። unspecialized የሆኑ ሴሎች ለማለት ነው። Each of the cells, known as embryonic stem cells, carries all of the genetic information of the individual. እነዚህ ሴሎች እነዚህ undifferentiated የሆኑ ሴሎች ምን ይባላሉ? embryonic stem cells ይባላሉ። እና እነዚህ ሴሎች genetic information of the individual genetic የሆነ ኢንፎርሜሽንን ይይዛሉ ማለት ነው። ምክንያት ክሮሞዞም ምናምን ያሉትም ማለት ነው። As the embryo develops, the cell became differentiated. like እንትኑ ኤምብሪዮ እያደገ ሲመጣ ሼሉ ዲፍረንሺየትድ የሆነ ይመጣል። or like አንዱ ሴል ለስፔሲፊክ ፐርፐዝ or ስፔሲፊክ ፋንክሽን የያዘ ይመጣል ማለት ነው። or ስፔሻላይዝድ የሆነ ይመጣል ማለት ነው። this specialized carry out a particular የሆነ የራሳቸው የሆነ particular የሆነ ፋንክሽን የያዘ ይመጣሉ ማለት ነው። for example, some cells differentiate to become red blood cells and carry oxygen. some became muscle cells and other became neurons or nerve cells. ይከፋፈላሉ ማለት ነው። አንዳንዶቹ ሴሎች ሬድ ብለድ ሴል ይሆናሉ። ሬድ ብለድ ሴል ደግሞ እንደምናውቀው ኦክሲጅን ኬሪ ማድረግ ነው። ዲስክ ሼፕ የሆነው for that reason ነው። እና መስል ሴሎች ደግሞ መሆን ያለባቸው መስል ሴል ይሆናሉ። ኒውሮንስ or nerve ሴል መሆን ያለባቸው እንደዚህ እየተባለ for particular function ይከፋፈላሉ ማለት ነው። as embryo እያደገ ሲመጣ ማለት ነው። this differentiation takes place as some of the genetic material or gene in the nucleus of the cell is switched on and other are switched off. ይሄ ዲፍረንሺዬሽን የሚፈጠረው እንዴት ነው? ጄኔቲክ ማቴሪያሎችን or gene ኒውክለስ ውስጥ ማለት ነው። ኒውክለስ ውስጥ ስትራክቸር ኮልድ ክሮሞዞም አለ ብለናል። ክሮሞዞም ደግሞ ምንድነው? ጂናችን ነው ጄኔቲክ ማቴሪያሎችን ነው የሚይዘው። ስለዚህ እዚህ ኒውክለስ ውስጥ or ክሮሞዞም ውስጥ እነዚህ ጄኔቲክ ማቴሪያሎች switch on
ስዊች ኦን እና ስዊች ኦፍ ሲሆኑ ነው እነዚህ ዲፍረንሺዬሽን የሚካሄደው ማለት ነው። ሳይንቲስት አር still not quite sure what causes this change to take place, but it seems to be at least partly down to the position of the cell in the embryo itself. So scientists እነዚህን ቼንጆችን ኮዝ የሚያደርጉት እንትን like they're not still sure ማለት እነዚህ የጂኖቹ ስዊች ኦፍ እና ስዊች ኦን መሆኑን they're not quite sure ግን but it seems to be the at least partly down the position of the cell in the embryo itself. ራሱ ሴል የራሱ የሆነ መጀመሪያ ቦታ አለው። ስለዚህ ራሱ ፖዚሽናቸው ያሉበት ቦታ ነው ዲፈረንሺዬት እንዲያደርጉ የሚያደርገው የሚሉም ሳይንቲስቶች አሉ ማለት ነው። the specialized cell which form as cells differentiate are often grouped together to form tissue. like process አለ cell tissue organ system ኦርጋኒዝም እያለ ነው የሚለውና እነዚህ ስፔሻላይዝድ የሆኑ ሴሎች ዲፈረንሺዬት ካደረጉ በኋላ like group ሆነው together ቲሹን ፎርም ያደርጋሉ ማለት ነው። ቲሹን ፎርም ያደርጉልናል። እዚህ ጋር different pictures እንዴት differentiate እንደሚያደርግ like human body አለ starting from this እንዴት ወደ lung ወደ organ ወደ tissue መጀመሪያ ሴል አለ እዚህ ጋር እንደምናየው ከዛ ቲሹ ይፈጠራል which is lung tissue የሚለው እዚህ ጋር ከዛ ኦርጋን ይፈጠራል ራሱ ላንጉ ማለት ነው። አንድ ላይ ሆነው ኦርጋንን ይፈጥራሉ። እነዚህ ኦርጋኖች ደግሞ አንድ ላይ ሆነው ኦርጋን ሲስተምን ይፈጥራሉ። እነዚህ ኦርጋን ሲስተሞች ደግሞ አንድ ላይ ሆነው የሆነ ቦዲን የሆነ ኦርጋኒዝምን ፎርም ያደርጉልናል ማለት ነው። connective tissue joint bits of the body together while nervous tissue carry information. connective tissueዎች ቦዲን together ነው bits ያደርጉታል። nervous tissues ደግሞ information around the body and muscle ሰውነታችን ውስጥ ከብሬናችን ወደ ቦዲ ከቦዲ ወደ ብሬን ኢንፎርሜሽንን ትራንስሚት ማድረግ ነው የነርቨስ ቲሹ ስራቸው ማለት ነው። muscle tissue ደግሞ ኮንትራክት እና ሪላክስ ያደርጋል so that our body move ለማድረግ ማለት ነው around ማለት ነው move ለማድረግ ኮንትራክት እና ሪላክስ ያደርጋል። የመስል ቲሹ ስራ ደግሞ እሱ ነው። in many living organisms including people there is another level of organization. several different tissue mix ሌላ ኦርጋናይዜሽን አለ ማለት ቲሹ ላይ አይደለም የሚቆመው like nervous tissue muscle tissue ብለን አይደለም የምናቆመው ከዛ በኋላ ኦርጋን የሚባል ነገር ደግሞ ፎርም ያደርጋል። several tissues ደግሞ አንድ ላይ ሆነው ኦርጋንን ፎርም ያደርጉልናል ልክ እንደ heart kidney lung which is በቃ በትክክል ለአንድ ስፔሲፊክ ፋንክሽን particularly specify የሆኑ ኦርጋኖችን ፎርም ያደርጉልናል ማለት ነው። in turn different organs are combined እነዚህ different organs ደግሞ combine ሆነው organ ሲስተሞችን form ያደርጉልናል to carry out major function in the body such as transporting the food or reproduction ምናምን ላይ የሚጠቅሙ ሲስተሞችን ፎርም ያደርጉልናል። examples include cardiovascular system the heart cardiovascular system ላቸው ልብ ሳምባ እና blood vessels more like cardiovascular የመተንፈሻ ሲስተሞች ናቸውና እንደዚህ አይነት ሲስተሞች ፎርም ያደርጋሉ ዳይጀስቲቭ ሲስተም ማለት ነው። ለዛሬ እዚህ ጋር ይበቃናል። ስለተከታተላችሁኝ ከልቤ አመሰግናለሁ። በሚቀጥለው ደግሞ ስለ ስፔሻላይዝድ ሴል እንዴት ያው እናያለን። እና ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ኮሜንት፣ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። አስተያየት ካላችሁ ኩዌስቸን ካላችሁ እንደ ኮሜንት ላይ ልታስቀምጡልኝ ትችላላችሁ። አመሰግናለሁ።